әлем нарығында мұнай бағасы күрт төмендеді. Оған доллардың күшеюіне байланысты инвесторлардың осы шикізатты көбірек сата бастауы себепші. Ал Америка валютасының нығая түсуіне жалақының өсуі түрткі болып отыр. Соңғы мәліметке қарағанда Brent маркалы мұнайдың құны 1%-ға немесе 67 доллар 91 центке арзандады. Ал өткен аптада ол 3%-ға жуық жоғалтқан. VTI сұрыбының нарқы болса 64 доллар 73 центке дейін түсті.